Komið bless og sæl. Gaman að sjá okkur hér í hvítum áum. Við erum komin hingað í veitingahúsi Götubærinn, þar sem við vorum hérna fyrir nokkru síðan. Erum komin tilbaka og ætlum að vera hér einhvern tíma. En hingað kemur, lítil hvítum áur, fljúandi og ætlar að syngja. Nei, kannski ekki syngja. Hún söngkona, hún söngkennari. Af gríðarlega mikilli tónlistar og söngvara ætt. Þórhildur Örvarsdóttir heitir hún. Þórhildur, vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert nú kölluð Hilda, ekki? Jú. Má ég að gera það eða á ég að ávarpa því svona formlega Þórhildur? Nei, það ekki bara Hilda, það ekki bara heimilislegt? Jú. Ætlum við ekki að hafa þetta heimilislegt? Jú, slum við hafa þetta heimilislegt. Þú ert skráð söngkennari Já. Í Símasoni. Já. Og ertu að vinna með það? Já, ég vinn mikið við það. Og það náttúrulega hefur lært það líka. Já, já. Gerðu það hérna heima? Já, sko, ég lærði söng hérna heima í bara dálítið mörg ár. Mm. Og útskrifaðist frá söngskólanum vorið 2000. Og svo nokkrum árum setna fór ég til Danmerkur. Fór í framhaldsnám í Complete Vocal Institute í Kaupmannahöfn. Söngst á dansku? Nei, ég gerði það ekki mikið. Ég hef aðeins prófað það. En er það þekktur skóli? Já, það er nýr skóli. Mm. Það er einkaskóli og byggir á hérna á rannsóknum og aðferðum sem Katrine Sadolin hefur verið að þróa núna síðustu svona 2-3 áratugina. Og er svona leiðandi í söngkennslu í Evrópu núna. Já. Ekki síst fyrir hérna merkilega rannsóknir sem við verið að gera á röddinu og hvernig við syngjum. Já. Og í hverju fólst þetta að vera öðruvísi heldur en bara svona venjulegt? Já, sko, þetta er í rauninni, þetta er í rauninni bara það sama á allir að gera. Þegar Já. Við erum að, þegar við, sko, einhver sagði að það væri aldrei hægt að kenna söng. Það bara hægt að hjálpa fólki að finna sína rödd. Það sem gerir Complete Vocal Technique kannski svona frábrugðna annari nálgun í kennslu er að hún fer mjög mikið inn á anatómíuna og inn á líkamann, hvernig líkamann býr til hljóð og hefur svolítið kannski nýja sýn á það, sko, að við erum alltaf að flokka hljóð. Já, við flokkum þau ljót og falleg og við flokkum þau góð og vond og alls konar svona hluti á þess í rauninni að skeita það hvort það er í rauninni eitthvað vont að gerast í hálsinum eða hvort það er bara smekkur okkar sem segir nei, það er ekki fallegt. Þannig að við erum svolítið að skipta þessu í tvennt. Annars vegar bara hérna hvenær við erum að búa til heilbrigð hljóð sem geta verið alls konar. Það er fullt af ljótum hljóðum sem geta verið fullkomlega heilbrigð. Já, já. Sem til dæmis leikari þarf að nota. Já. Og þau eru hægt að búa til á heilbrigðan og góðan hátt. Og síðan að skipta þessu í tvennt, hvað er heilbrigt og síðan er það svona listamannsins að finna út hvernig hann vill hljóma. Já. Og þungar okkar í þar náttúrulega allt aðra nálgun heldur en óperusöngvari og popsöngvari aðrar aðferðir en söngleikjasöngvarinn, þið vitið, þetta er svona. Ertu þá sem sagt að, ertu þá að kenna allan þennan skala? Já. Ertu að kenna svona þungar okkurum og Já. Popsöngurum og? Já. Já, þú ert ekki bara með þá sem eru svona í klassíska geranum? Nei. Já. Og það er bara svona, eftir ég lærði þetta þá minnkaði það mjög. Mm. Að ég væri beðin að kenna klassískan söng. Af því að það er nú tilfelli að hérna, það er rauninni svo stór hlutfall af starfandi söngurum sem eru pop, rock eða þungarokks hljómlistar menn. Já.
og síðan náttúrulega auðvitað hérna, með stór hluti sem líka klassíski söngvarar. En kennslan hefur verið mjög miðuð út frá klassíska söngvaranum og hans þörfum. Já, ég hélt hann mjög. Já, þannig að, þannig að þegar ég kom úr þessu námi þá hérna, var það strax mjög mikið að gera bara í að hjálpa leikurum og söngvurum sem eru sagt, í þessum öðrum geirum tónlistar Já, heldur en klassíska. Er þetta þá svona sko, er þetta þá viðurkennt sko af þeim sem eru af gamla skólanum ef við getum orðað svo? Það mjög misjæmt. Já, þetta svona eins og í læknisfræði. Já, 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 þetta bara eins og í öllu. Já. Þetta bara, og svona þetta í, það ég held að sé alveg sama, þú veist, hvort við tölum við pípara læknisfræði eða hvað við tölum, það alltaf þegar að koma nýjar hugmyndir þá á að deila á þær. En þú getur tekið einhvern sem hefur áhuga því að fara syngja þungarokk og þegar þið beita röddinu og svona eins og við segir nánast garga þetta, Já. Þú getur þá kennt honum að gera þannig að hann skemmi ekki röddin í sér. Já, mjög líklega. Þannig að hann verður ekki hás það sem eftir ævinar. Já, og það er svona mýta sem við höfum þessa söngvara að þeir séu að skemmi í sér röddina en margir þeirra eru alveg bara með rosalega flotta tækni. Mm. En Hilda, er þá sko nóg af þessu, sko, þessu er að segja fjölbreytni, er nóg fyrir til að vera að halda vinnunum og vera í þessu? Já, já, ég hef hérna... Það koma til mér fleiri verkefni en ég get tekið að mér, sko. Ég fyrir ekki við yngripið, ertu að vinna hjá tónlistarskóla? Já, ég er í stöðu þar, ég er í stöðu hlutvalli þar, ég er ekki í fullri vinnu þar. Mm-hmm. Og svo er ég með hérna, slatta nemendum í Reykjavík, þar sem ég hitti á Skype. Nei. Já, það er bara notum tæknina. Ég trúi því ekki. jú, þetta er ekkert mál, sko. Já. Svo hleyp ég í alls konar svona verkefni, sko. Verkefni í leikhúsum í sjónvarpi. Þú hefur verið að syngja mikið á tónleikum, já, alls konar tónleikum, já, svo, í kvennasöngnum hérna. Já, Kítón, hérna, já, norrlenskar konur í tónlist. Og ýmislegt í þessu, stórum tónleikum í Hofi og Vísvegar. Já. Þannig að þú er nóg að gera. Já, allt og mikið að gera. Ég ætlaði með að spyrja, erst þú ekki manneski sem þyrftir að búa í Reykjavík? Okkur. Þess vegna. Ég veit það ekki. Nei, kannski ég akkurat manneski sem þarf að búa á Akureyri. Já. Af því að ég held að hérna... ég þrýfst ekkert mjög vel í Reykjavík, bara til þess að segja það hreint út. Já. Ég búin að gera margar tilraunir til þess að búa þar og á kannski eftir að gera fleiri tilraunir. Ég, hérna, mér líður afskaplega vel hér. Þú lærðir í Danmörku. Já. Er þessi skóli í Kaupmannahöfn? Já. Hvernig var fyrir ykkur að búa þar? Sko, við bjuggum á Fjóni, við bjuggum í Óðinsi. Já. Og svo fór ég í svona... Í svona vinnulotur eða svona í svona skólalotur til Kaupmannahafnar. Þetta var rosalega góður tími. Við eigum þrjú börn við Skúli, maður minn, og Brynjólfur er sennilega 30 ára þegar við förum út. Sonur ykkar. Já, og hérna, tvíburar stelpurnar okkar af Jenny og Æsa voru 6 ára, þannig að þær byrjuðu sína skólagöngu í Danmörku. Og vera með krakka á þessum aldri þarna næstu 3 árin var bara alveg rosalega gott. Já, það. Það var bara alveg æðislega gott. Fóru vel ykkur? Já, mjög. En þetta ekki dalti róleg þá kannski? Jú, þetta var mjög róleg. Var þetta full róleg? Já, þetta var svona, sko, við förum út 2005. Já. Og 2005 þá er að myndast gríðarlega stemning á Íslandi. Já. Og það er einhvern veginn alltaf fara í ofsalega mikinn hraða og okkur kannski rámar í þetta í innan tíma. Og það var alltaf merkilegt að kúpla sig alveg út. Já. Og koma, þessi ár sem við vorum úti þá kom ég bara heim á sumrin. Ég kom bara heim í sumarfri, annars var ég bara úti. Já. Og mér fannst eins og ég bara lenti í þeytivindu. Þegar þú komst? Já. Það var rosalega skrítið, það var svona rosalega mikið energi og alveg ofsalega mikil og hröð orka. En var hún ekki óþægileg?
mér fannst þetta ekkert mjög þægilegt. Já. Mér fannst þetta svolítið skrítið. Ég svona fattaði ekki alveg bara akkur allir á breyttum jeppum, þú veist, hérna. það var svolítið skrítið ástand. Og líka þú veist að því ég náttúrulega kem hérna þetta svolítið skemmtilegt að ég held að sé bara bráðholt að gera svona þú veist að man náttúrulega fer út og fer í nám úr því að vera bara einhvern veginn á einhverju siglingu hérna heima og svo allt í nema bara einhvern veginn að lifa á einhverjum hérna hundraköllum sko. Einhverjum námslánum bara. Já, einhverju mjög þröngu budgeti og hérna og svo koma þér heim á sumrin og bara já, heyrðu þetta nú ekki alveg hérna sem ég ræðir. Já. Við vorum úti sérst í 3 ár og komum heim áramótin 2007-2008. Úps. Og þá var náttúrulega allt bara Já. Í rosa stuði á Íslandi. Þá hentu menn sko litlu flaskjánum og keftu stóra. Já, bara, þú veist, bara, hérna, og eldhúsinnréttingarna bara, hérna, stóðu bara út á götum. Já, bara skipt tvisvar á ári. Já, sko. Já, þetta hlýtur að vera alveg agalegt, eða hvað. En þetta var bara skrítið. Já, þú nefndi manniðinn, fjölskylduna, maðurinn er... Skúli Gautarsson. Og hann tónlistamaður líka? Hann allt mögulegt. Já. Hann leikari og tónlistamaður og er með mastersprófi í menningarstjórnun og bara gera allt mögulegt. Það? Hann bara nefndi það. Já. Og hvernig það heimilislífið? Það bara fjörugt. Hann spilar á gítarinn meðal annars. Já. Syngið það kvöldin? Nei, ekkert mjög mikið. En ekki? Nei, sko. Nei, það ekkert mjög mikið gert. Nei, akkur ekki. Af því að þegar ég kem heim eftir hérna langan dag og kannski búin að fara á æfingar og kenna mikið, þá bara slekki á öllu. Já, auðvitað. En hvað gerði hann á meðan að þú varst í náminu? Hann var svolítið á flakki á milli Íslands og Danmerkur. Hann fór í hérna, hann var svolítið, hann var nokkur ára milli okkar skóla. En við náðum að vera sko námsmenn í útlöndum saman. Hann var reyndar við sko Bifröst, hann fyrir fjarnáma Bifröst. Já. Meðan við vorum úti en við vorum bæði í skóla þessum árum. Já, hvernig er það fyrir ungt fólk sem búið í rauninni að fara í skóla, búið að mennta sig á einhvern ákveðin hátt, búið að stofna fjölskyldu, eiga börn og svona, að rífa sig upp aftur, fara til útlanda? Það er bara frábært. En maður þarf ekki að vera svolítið skil. Það er ákveðin kjark í þetta. Já. Eða bara ekki kjark, eða bara hérna... Já, bara heimsku. Já, eða bara það. Stundum held ég að það sé kannski partur af þessu íslenska mentaliteti að bara, einmitt bara, heyrðu, nú er vertíð, nú bara... Stökkum við út í þetta. En ég sko, ég ætlaði alltaf að fara í nám til útlanda. Já, þú ætlaði það. Já, það var eitthvað sem ég bara ætlaði alltaf að gera. Já. Og ég er mjög glöð, sko, ég, þú veist, auðvitað hefði maður geta hérna beðið með að eignast börn og farið hérna að klára sitt nám og gert þetta einhvern veginn öðruvísi. Hins vegar held ég, svona eftir á að hyggja, þetta hafi einhvern veginn raðast allt mjög vel upp af því að ég held að börni mín hafi grætt alveg gríðarlega mikið á því að kynnast annarri menningu. Já, og öðru tungumáli og öðru slíku. Já. Ég held að það hafi gert þau að bara, hérna, betri manneskjum. Já. Hilda, þú ert af, þannig að þú ert oft búin að það eru oft búin að spyrja þeim, en þú ert alveg gríðarlega tónlistar fjölskyldu. Já. Pabbiinn Örvar Kristjánsson. Já. Já. Mikið tónlistamaður og svo náttúrulega sískinn þín öll. Já. Mamma þín, var hún í tónlist? Já, mamma var alltaf í tónlist og hún er að mikil tónlistarætt. Hún er fædd og uppalinn á Mýri í Bárðardal. Já, og þeir hafa ekki verið þegjandi þar. Nei, ég held að þar hafi börnin lært að syngja í röddum áður en þau fóru að tala. Já. En nei, svona ángamast þá náttúrulega tónlist í kringum mömmu alveg óbúslega mikið. Já, spilar hún á hljóðfæri? Já, hún spilaði á píanó, en hún var alltaf í kór og er enn. Hún bara alla tíð alveg frá því bara ábygglega, hún var sungið náttúrulega í röddum í sveitinni í gamla dag. Og svo er hún í kór hjá Áskili, föðurbróður sínum, Áskili Jónssyni,
og svo bara allar götur síðan syngur hún í og söng mikið. Já. Og þar eru náttúrulega í þeirri ætt eru tónskáld. Já. Og tónlistamenn. Svo í þinni systra sískina fjölskyldu þá í sískina hópi þá náttúrulega eru þekktir tónlistamenn. Já. Mjög þekktir. Já. Og tónlistakonur. Já. Eru þið öll í þessu kannski? Nei, hvað mörg sískin? Sko, við erum ansi mörg. Við erum fimm sem ölumst hérna, erum allsískin og ölumst hérna upp saman. Já. Og við erum fjögur sem förum í svona, gerum listir á okkar ævistarfi af þeim fimm. Þannig að, en það er ekki bara tónlist sem togar í okkur heldur líka myndlist. Já. Og matargerðarlist. Já, gerði það sko. Ég málaði mikið og teiknaði á yngri árum og ætla, ég alltaf á leiðinni sko að hérna já. Að taka það upp aftur. Já, já, eins og gengur. Hef bara svolítið mikið að gera. Já. En svo vinnið þið saman? Já. Við vinnum saman. Sérstaklega höfum við Atli, bróðir minn, unnið mjög mikið saman. Atli sem að fór svo til Ameríku og var að vinna þar já. Og er fluttur heim. Já, hann nýkominn heim aftur. Já. Búin að vera í Ameríku ábyggla í... Nú ég kannski að ljúga einhverju en ég held að séu 20 ár. Já. Og sem er tónlist við bíómyndir og sjómannstætti og annars slíkt. Já. Voða gaman að sjá Atli Örvarsson þegar texti rúllar. Já. Mér það voða skemmt. Hittnar ekki smá? Jú, hann gerir það. Já. Mér finnst alveg æðislegt. Og hann hefur notað þig í sín verkefni í bíómyndum og öðru slíku. Já, ég hef unnið að mörgum verkefnum að Atla. Segðu mér. Já, ég held að fyrsta verkefni eða fyrsta myndin sem ég söng inn á hafi verið einhvern tíma um það leiti sem ég var að flytja út í Danmörku, þarna 2005. Já. Og það var sjónvarsmynd. Já. Og þá byrjar þetta samstarf að hann fær mig til þess að syngja fyrir sig stef. Áður hafði ég bara sungið einhver stef, bara eitthvað svona, einhver minni verkefni. Já. Og það er náttúrulega bara gekk mjög vel af því að þó að hann hafi jafnvel þá verið búinn að vera lengi í burtu þá er einhver bara svona taug, það er einhver strengur við svona einhvern veginn við náum að koma á milli einhvern veginn hugmyndunum hvað ég næ að meðtaka hvað hann vill fá fram. Býttu, fórstu ekki eitthvað í Búlgaríu eða eitthvað svona? Ertu ekki búin að fara þanga líka til að vinna svona? Nei, reyndar ekki. Ég fór til Azerbaijan. Sem það var reyndar. En það var svona kennslu, eða svona raddþjálfunadjóp. Þá fór ég með Eurovision hópnum. Nú, ég fórst í Eurovision og varstu raddþjálfari þar? Já. Þannig að maður lendir í ýmsum ævintýrum. Var ég í Póllandi á kvikmyndatónlistarhátíð með Atla. Já. Þar sem ég var að syngja í verki eftir hann á bara rosalega stórum og flottum tónleikum. Ég held að það veri, það var svona leikvangur. Ég held að sé að spila handboltaðar. Á tónleikum? Já, þá var ég að syngja á tónleikum. Nei, er það? Já, þannig að ég þvælist svolítið var á og Írlandi líka. Hilda, systir frá Akureyri, segir allir bara. Já, en það eru allir, það koma allir einhvers staðar frá. Og það er til dæmis það sem er svo gaman við að koma á staði eins og Los Angeles. Þegar ég hef verið að fara þangað að vinna og syngja. Eða að fara þangað að hitta fólk og líka bara á þessar tónlistarhátíðir og það sem fólk er að hittast. Það eru allir, það hafa allir einhvern bakgrunn. Það eru sárafáir þarna sem hún hittir sem eru frá Los Angeles. Já, allir eru að koma að. Það eru allir að koma einhvers staðar að. Fá menn svona minnimáttakennd eða verður menn hræddir, verður hræddir og kemur á svona staði? Nei, aldrei. Nei. Þú veist alveg hvað þetta gera og þú veist að þú getur þetta. Já, það er einhvern veginn. Ég held að þetta snúist ekki um það úr hvaða samfélagi maður kemur. Ég held að þetta snúist um það. Hver maður ætlar að vera sem listamaður. Mm-hmm. Og ég er alveg hreinskilin þegar ég segi, ég legg jafn mikinn metnað og jafn mikla sál, já ég reyni að leggja jafn mikið í öll verkefni sem ég tek mér fyrir hendur. Alveg sama hvar útstönd, minn verður það.
og ég reyni að hafa þú veist auðvitað gaman að koma á svona stóra tónleika það gaman að syngja í stórum höllum út í heimi það gaman að syngja fyrir hérna tónskáld út í Ameríku sem búið að fá Óskarsverðlaun og skilur auðvitað þetta gaman En það líka ofboðslega dýrmætt að fá að syngja bara í sínu nærsamfélagi. Að gefa af sér til samfélagsins sem maður býr í. Þannig að ég reyni að setja það sama í allt sem ég geri. Bara að vera sönn í því sem ég geri, hvort sem það hérna brúðkaup eða jarðaför hérna upp í Akureyrarkirkju eða stóri tónleikar út í heimi. Maður hefur á tilfinningunni þegar fólk kemur í svona samfélag eins og niður í Los Angeles sem að mikið erum að vera og mikli peningar í spilinu og svona að það séu svona ósvæðlega strikt kröður og kannski ekki eins svona mjúkt samfélag. Er það bara einhver vitleysa í mér? Þetta var svona þegar ég fór. Nei, ég segi svona. þegar þú varst að leika. Já, er eitthvað svoleiðis í þessu? Ég veit ekki, það kannski svolítið harðari heimur jú að einhverju leiti en ég bara, veistu, ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessu af því ég sé þetta alltaf bara sem manneskjur. Já. Og ég reyni alltaf bara að nálgast þetta út frá því og ég meina, þú veist, einhverju segja, jú, það kannski hægt að segja að þú veist, ættir ekki að búa í Reykjavík, var ekki fleiri tækifæri þar. Jú, það getur vel verið, ætti ég að búa í Los Angeles, jú, kannski. En það sem skiptir mig máli þetta listræna og kannski myndi ég ná fleiri verkefnum eða meiri peningum eða einhverju svo leis á því, komast í fleiri sambönd eða eitthvað svo leis, en ég ekki viss að það myndi þjóna mér meira listrænt. Nei. Heldur en að vera, geta verið hér með innblásturinn úr náttúrunni og geta valið verkefni. Taka þá færri verkefni og gera þau vel. Já. Æfirðu heima? Já. Þú gerir það? Já. Ertu þá að syngja eitthvað sem átt að fara að syngja eða ertu að æfa þig til að þjálfa röddina og þess að þess? Það allt misjæmt eftir verkefnum. Stundum, þú veist, þetta æfi ég mig mismikið en ég tek alltaf reglulega einhverjar strófur og svo náttúrulega koma bara hérna, verkefni inn sem að bara verður að syngja gegnum og verður að æfa nótu fyrir nótu. Þá stundum reyni ég nú að færa mig út í hlöðu. Út í hlöðu, það er einmitt það sem að kannski er eitt fóða þægilegt af því að þú býrði eins og maður segir ekki í bænum, í Akureyrarbæ, þú býrði út í sveit. Já, ég trufla ekki neitt. Já, sko. Þannig að þú getur tekið strófurnar, að þú pyrrar þá bara börnin og manni, já. Ef maður segir pyrra svona. Já. Í staðins að öll gattarnir sé á öðrum endanum. Já, það er... Þú býrði litla garði, já. Af hverju? Af því það er yndislegt. Á leiðinni, Já. Þú keyrir fram hjá okkur um degir. Já, ég keyrir hverjum degir fram hjá þér. Aldrei kemur í kaffi. Hvað hérna, hvernig stendur á því? Það stendur þannig á því að vorið 2000, náttúrulega ákvað ég að hérna, klára söngskólan með ársgamla tvíbura sem náttúrulega maður gerir ekkert, en það er allt í lagi. Mér fannst það bara mjög sniðut. Og það var hér? Nei, það var í Reykjavík. Var það í Reykjavík? Já, það var þarna sumar í 2000. Já, já. Og þá eiginlega erum við Skúli og reyndi allt í þreytt. Það tók sko klukkutíma að koma þeim til dagmömmunar og á morgnana og klukkutíma að sækja þær og svo var maður einhvern veginn að þeytast þennan tíma á milli. Og okkur langaði í rólegra umhverfi. Og þá fórum við að spá í að koma til Akureyrar og hérna, þá var fasteignarsali hérna í bænum sem sagði okkur frá Litlagarði. Að hann stæði auður en væri nú kannski ekki beint til sölu. en hérna einhvern veginn fékk hann samt lyklana lánaða og við fórum og fengum að kíkja á húsið, að sást varla í húsið fyrir villigróðri í Litlagarðinum. Og við fórum þangað inn og það var náttúrulega svolítið eins og ganginn á minjasafn því þar var bara einhvern veginn allt óbreytt frá fyrir tíð og bara okkur fannst þetta bara dásamlegt hús og
svo fórum við út í hlöðu sem var náttúrulega bara full af heyi og reiðtíum og einhverju drasli og rusli og bara ég fór að setja upp óperur í huganum og Skúli. Já, þeir settu bara upp svið í huganum og leikhús. Já, og hérna áttuðum okkur náttúrulega bæði á því að þetta væri alveg galin hugmynd. Og hérna fórum svo aftur út í bíl og hvort okkar sagði neitt. Og síðan gekk þetta svona milli, já, hvað varst þér? Jú, hvað varst þér? Þannig að til annað okkar bara, þetta bara æðislegur staður. Þannig að við í náttúrulega bara, og það algjörlega glórulegust að kaupa þetta hús sem við gerum það samt. Og höfum ekki séð eftir því. Búin að vera það nokkuð engi? Já, svona með hlíum. Við vorum þar í 5 ár og fórum svo burt í 6-7 og erum akkurat. Svona, já, erum komin aftur. Við erum komin aftur og ætlaði að vera þarna. Og eigi hlöðuna fyrir óperuhús og leikhús já, og allt. Já. Og samkomuhús. Já, þetta bara samkomuhús. Það er ekki damaldega samkomuhús. Nei, það rosalega gaman. Já. Það frábært. Hvernig sérðu svona næstu árin hjá ykkur? Næstu árin munu náttúrulega fara í það eins og kannski árin á svona árin á undan að bara búa börnunum okkar örugt umhverfi. Og þau eru á miklu mótunar árum. Brynjólfur sonur okkar 14 ára í dag. Og til hamingju með það, 14 ára. Já, og stelpurnar rétt að verða 17. Þannig að framundan menntaskóli og bara, já, fókusin náttúrulega mikið á þeim. Það var gaman að spjalla við því. Já. Gaman að hafa því hérna. Já, takk fyrir að fá mig. Og mér finnst þú alveg æðislega söngkomin. Æ, þakka þér fyrir. Selfie? Nei. Já, þetta er myndagur. Þetta er sko myndagur. Já, ok, ég skil þig. Æ, sætt. Takk.